HKBP Cengkareng on. Silang on i ma gombaran ni pangoloion. Songon Jesus na mangoloi Amana, nang pe mangadopi godang hamaolon, sai ingot ma roha ni sude ruas ni huria HKBP Cengkareng on mangoloi Tuhanta i. Lilin on i ma gombaran ni sinondang. Manongtong ma sinondang ni barita na uli ni Tuhanta na manogu hita huriana di pardalanan ni ngolunta be. Parbue na niula on ma sada hataridaan ni pasupasu ni Debata di ngolu ni jolma. Dipargogoi jala dipasupasu Tuhanta sude ruas dohot parhalado ni huriana mangula ulaonna, gabe na niula sinur ma angka na pinahan. Portibi on na tinompa ni Debata, di portibi on do inganan ni jolma mangula ulaonna i. Di portibi on do nang angka na porsea i mangolu huhut marpanindangion, mambaritahon holong ni roha ni Debata. Ala ni i, ingkon jagaonta do portibi on sian angka na manega i. Sude ruas. Sada, dua. Sai diuji jala dipargogoi Tuhan i. Gabe sidoan sinondang ni hita. Taingot ma saluhut pasupasu naung tajalo, asa sai tongtong tatop mauliate tu Tuhanta. Mauliate, laos hundul ma hita. Horas ma di hita saluhutna. Molo parsangapon hami, amang inang, molo na godang tingki di hurianta. Molo parsangapon hami, amang inang, sude dongan parhalado. Molo parsangapon hami, amang inang, sude ruas ni hurianta HKBP Cengkareng. Molo anak-anak saluhutna, ruas dohot na poso. BPD, dukungan-dukungan, bantuan-bantuan, dohot sude partisipasimuna, baik dukungan secara moral maupun material, sehingga boi tapatumpa pesta di hurianta on saonari on. Nangkin di pintu masuk gereja, panitia nunga membagikan amplop untuk janji iman. Tapasahat ma i amang inang sian ias dohot las ni rohanta. Tapasahat ma i na dumenggan sian na dumenggan. Sai anggiat ma lam martamba-tamba pasu-pasu sian Tuhanta i tu hita sude ganup. Hami panitia pesta mengucapkan selamat ulang tahun ma di hurianta, selamat marpesta gotilon ma di hita sude. Rap ma hita marolop-olop, rap ma hita sude marlas ni roha. Horas ma. Horas ma di hita saluhutna. Songon di Minggu 24 dung Trinitatis sadari on, marpesta gotilon do hita, i ma pesta las ni roha, mangkalashon denggan basa ni Jahowa, naung mamasu-masu na niula ni tanganta di bagasan na sataon on. Disarihon do ngolunta sahat tu tingki on, dilehon haholomon sian parsahiton, dipargogoi di angka sitaonon, diapuli di ragam ni hasusaan, diondihon, dipargogoi maradophon angka pangago. Jala dilehon udan dohot las ni ari di tingki na be. Ala ni i, tama situtu do hita mandok mauliate, jala pasahathon mauliate ni rohanta marhite huriana. Antong, aha dohononmu tu Tondim naung manjalo denggan basa i? Di Minggunta sadari on, marningot do hita di hajongjongon ni hurianta di HKBP Cengkareng, Cengkareng on, naung boha 48 taon, di mulana i metmet do hurianta on. Na tinoto ruas ni huria na parjolo i. Parmingguon na parjolo dipatupa di ari Minggu, tanggal 7 November 1976, di bagas ni halak amanta Biskop William Tobing boru Sitompul Naina, di Jalan Utama 3, Cengkareng. Mauliate ma tadok tu Tuhanta, ala mangallang do huria on, jala sahat tu tingki on, nunga marhira 1100 KK ruasna, na marserak di 12 rayon. Debata. Ala dipasupasu do hajongjongan ni bagas joro na di Cengkareng on, gabe habaoran ni pasupasu di na humaliangna. Sai lam martamba-tamba ma angka halak na porsea tu joloan on ala ni huria on. Di pardalanan ni hurianta HKBP Cengkareng on, ragam do angka hasusaan dohot hamaolon niadopan ni parhalado dohot ruasna laho padimudimuthon huriana. Songon i do nang di na mangadopi hamaolon ni ngolu siganup ari, sipata na tinggal do hita ala ni rahis ni dalan i. Ngotngot so tarandukhon, lungun so tartangishon, hansit so tarhatahon. Alai disi do Debata mangalehon gogo dohot pos ni roha di hita. Antong aha ma sihatindanghononmuna sian na masa i? Topik ni Minggunta sadari on mandok mangalehon nang pe hurangan, memberi dari kekurangan. Torop do sian hita na hurangan, na pogos, na patut siurupan nian. Alai mauliate ma tadok tu Tuhanta. Ai nang pe songon i torop ni ruasna na hurangan i, ndang dipasobu Ibana anturaparon. Sai ditongos do na ringkot i ganup ari di tingki na uli. Disumbuli Ibana do roha ni angka na burju roha dohot ruas ni huriana laho mangurupi. Gok do pangindangion di hita na marsilehon-lehon sian hahurangan. Alai gabe dalan ni Debata do i laho pasahathon pasu-pasuna tu hita mangolophon garda. Asa ndang boi hita marsidalian, ndang marsilehon-lehon, manang marpelean ala ni hahurangan manang hapogosonta. Antong, las ma rohanta marsilehon-lehon tu dongan jolma, nang tu Tuhanta marhite huriana, nang pe di bagasan hahurangan, ai sai na sarihononna do ngolunta. Antong, hamauliatehon ma saluhutna naung tajalo sian Debata marhite parpunguanta sadari on. I ma hajongjongan ni huriana dohot angka parbue ni na taula siganup ari. Ia disi siurup, disi do sihata. Ia disi hita juguk, disi do Tuhanta Debata. Ala ni i, beta ma hita marsomba tu Ibana di bagasan las ni roha. Marende ma hita, somba ma Jahowa. Songon on do didok Jahowa: Ndang be ulaonku mangaragehon nasa na mangolu songon na hubahen i. On pe, saleleng adong tano on, ndang jadi mansohot saburon dohot gotilon, ari ngali dohot ari las, ari logo dohot rondo ni ari, arian dohot borngin. Na balga situtu do Ho ale Jahowa Debatangku, marhahean hasangapon dohot hamuliaon do Ho. Angka langit do mamaritahon hamuliaon ni Debata, jala jadijadian ni tanganna do pinaboa ni na ratarata ni langit. Haleluya! Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do harotoan ni sude denggan basa na marragamragam i. Ala ni pasupasum do hubahen manjadi jala marparbue sude na niula ni tangannami. Jala diparmudu Ho do hami na tinompam asa unang rapar. Ihut tusi diloas Ho do ojak huriam HKBP Cengkareng on, 48 taon naung salpu, asa gabe pasupasu tu Humaliang, gabe torop angka halak na masihol di parsaoran ni halak Kristen, na uasan di hatam taruli pasupasu las ni roha, ala naung jongjong huriam on. Dibahen i marpungu do hami nuaeng mandok mauliate sian nasa rohanami tu Ho. Sian tanganmu do hujalo hami nasa denggan, nasa na denggan tu daging dohot tondinami. Jala asi ni roham do na mangaramoti hami. On pe, sai jalo ma hamauliateon ni rohanami. Angkup ni i sai lehon ma Tondimi tu hami, na mamuhai dohot patiurhon mata ni rohanami. Asa lam huida hami sude na denggan, sude na uli na pinatongonmi tu hami. Asa lam ringgas rohanami mamuji dohot pasangaphon Ho, marhite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita. Tangihon hamu ma patik ni Debata di hita di pesta gotilon sadari on, tarsurat di 3 Musa 23 ayat 22. Songon on ma didok disi: Molo digotil hamu parbue ni tanomuna, ndang jadi suda gotilonmuna duru ni haumamu, jala ndang jadi suda jomputonmu na marpisikpisik di panadianmuna. Ingkon tinggalhononmu do i di halak na pogos dohot di halak dagang. Ai Ahu do Jahowa Debatamuna i. Olat ni i do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon hata. Amen. Marende ma hita. Tatopoti ma dosanta na godang i tu jolo ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, na ro do hami nuaeng tu jolom manopoti dosanami na godang i tu Ho. Di bagasan dosa do hami tubu, jala gok dosa do nang pambahenannami saleleng adong dope hami di portibi on. Ditanda Ho do hami, jala diboto Ho do saluhut na huula hami ganup ari. Ndang adong na boi tartabunihon hami sian adopanmu. Alani i hutopoti hami ma dosa na hubahen hami, na mambahen tarrimas Ho tu hami. Tatap ma hami ale Debata, sigati ma rohanami na busuk on. Sesa ma dosanami, molo ala ni angka napu na hupangke hami gabe sega angka tano, ala ni angka pabrik na pinajongjong ni angka na mora gabe gok gambo dohot rasun tano i, jala marsingkor jolma, suansuanan nang angka na manggulmit mian di atasna. Sesa ma dosanami, molo ala ni angka na ringkot di ngolunami gabe rotak awang-awang i, gabe maol hami marhosa, maol angka suansuanan martumbur, gabe marsingkor angka dengke di tao nang di laut, masa nang angka sahit so rimago di hami, gabe ndang boi marlas ni roha nasida ala ni hami. Ale Debata, jotjot situtu do jumpangmu pananginangi na so denggan maradophon Ho nang maradophon dongannami jolma. Ndang huradoti hami angka patikmu, jala tonamu pe jotjot situtu ndang hupatupa hami. Huboto hami do tangkas angka na nidok ni patikmi. Alai manuntun lomo do hami laho pasombu tagas ni rohanami. Alai rasirasa nuaeng diboto rohanami do, sai marpamuati do roham di hami. Di na mangkalashon 48 taon naung ojak huriam HKBP Cengkareng on, huingot hami do angka hahurangannami na mangkorhon timbul ni rimasmu maradophon hami. Na hurang ringgas jala marsitutu hami parhalado manghobasi. Na mangasahon gogo ni pingkiran laho manghobasi. Songon i nang saluhutna ruas ni huriam on, na hurang ringgas marsaor dohot Ho nang dohot dongan sahuria. Na jotjot i hurang manghaposi pangaramotionmu di ngolunami. Gariada tahe, jotjot mangunjuni Ho, ala huhilala hami panosak ni na ringkot di hami. Huboto hami, patut do nian rimasanmu hami. Alai asi ma roham di hami, Marende ma hita. Epistel di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Evangelium Johan Lukas, Evangelium Lukas bindu 21 ayat 1 sahat tu ayat 4, tajaha ma marsihasoring. Durung-durung ni boruboru na mabalu. Dung i mamereng ma ibana, gabe diida ma angka na mora mandabuhon silehon-lehonna tu bagasan poti parasian. Alai diida ma boruboru na mabalu sada, na pogos, na mandabuhon dua rimis. Ai sasude nasida sian lobi-lobi nasida be do didabuhon. Alai ia parompuan an, sian pogosna i do didabuhon sasude na pineopna i. Olat ni i do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita. Di bagasan sada pamindamion rap dohot donganta di sandok portibi on, rap ma hita manghatindanghon haporseaonta i. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so matudosan, na tumompa langit dohot tano on. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpanjang do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting di Minggunta sadari on. Syalom. Tatangkasi ma jala tabege ma tingting na masa dohot na naeng masa di tongatonga ni Minggunta sadari on, Minggu 10 November 2024. Na parjolo, barita sian sekretariat. Na parjolo, goar ni Minggunta sadari on i ma Minggu pa-24-hon dung Trinitatis, dohot topik ni Minggunta, mangalehon nang pe hurangan. Di bahasa Indonesia didok, memberi dari kekurangan. Na paduahon, dakdanak na sorang. Di ari Rabu 6 November 2024, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak baoa di tonga ni keluarga amanta Benri Napitupulu, inanta i boru Sitorus sian Rayon 8. Hipas do dakdanak i, suang songon i nang natorasna. Na patoluhon, pesta puncak taon Oikumene Inklusif HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Di ari marsogot dipatupa distrik do pesta puncak taon Oikumene Inklusif HKBP Distrik 8, maringanan di sopo marpingkir HKBP. Borhat do sude pangula na gok tingki dohot keluarga, rap dohot lima halak utusan sian ruas ni hurianta. Acara mamungka di pukul 17 WIB botari sahat tu na simpul. Na paopathon, pesta gotilon dohot ulang taon huria, 10 November 2024. Sadari on Minggu 10 November 2024, i ma pesta puncak ulang tahun HKBP Cengkareng paopatwaluhon dohot pesta gotilon taon 2024. Hombar tusi, parmingguon dipatupa holan sahali, masuk pukul 7 manogot. Jala papungu pelean tu jolo do hita marhite amplop naung diparade ni hurianta, i ma pelean paduahon dohot janji iman. Tapasahat ma i di bagasan las ni roha. Na palimahon, partangiangan huria. Di ari Jumat tanggal 22 November di gareja, masuk pukul 19.30 WIB. Ala ni i, pinangido ma tu hita saluhutna ruas ni huria, tarlumobi sude parhalado, songon i nang angka punguan koor, asa ro mandohoti partangiangan i di bagasan las ni roha. Bagian na paduahon, barita sian Dewan Koinonia. A. Seksi Sekolah Minggu. Na parjolo, sadari on Minggu 10 November 2024, ala dipatupa pesta gotilon dohot ulang tahun hurianta, ala ni i parmingguon ni parsikola minggu dipasada rap dohot parmingguon na magodang, masuk pukul 7 WIB. B. Seksi remaja. Na parjolo, torop ni remaja na ro mandohoti pendalaman Alkitab di ari Sabtu 2 November 2024, parompuan onom halak, baoa 13 halak, pendamping tolu halak, pungu ma sude 22 halak. C. Seksi naposo bulung. Marhite tingting on, pinabotohon ma tu sude anakhon ni hurianta horong naposo bulung, asa parsidohot ma tu kegiatan seksi naposo bulung na pinatupa ni huria, isarana pendalaman Alkitab, partangiangan dohot koor, dan lomba-lomba. Informasi, boi ma menghubungi pengurus seksi naposo bulung, i ma Flexino Situmorang dohot Paulina boru Simarmata. Bagian D, seksi ama. Na parjolo, disangkapi seksi ama ni hurianta do patupahon perayaan Natal ama huria taon 2024, na naeng dipatupa di ari Jumat 20 Desember 2024. Ala ni i, pinangido ma dohot hormat tu sude ama ni hurianta asa parsidohot di perayaan Natal i. E. Seksi lansia. Na parjolo, di ari Senin tanggal 25 November 2024, marsangkap do seksi lansia ni hurianta mandohoti pesta paduan suara Persekutuan Lansia Distrik 8 DKI Jakarta, maringanan di Sopo Marpingkir HKBP. Songon i ma amang inang tingting na masa dohot na naeng masa, di angka tingting na so hujamahon hami, boi ma tajaha marhite WA grup rayonta masing-masing. Mauliate. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 755 ayat 1 dohot udutna, laos tapasahat ma peleanta 1A dohot 1B. Di mana mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Alai molo hupamotohon sian api di Minggu sadari on, di ulang tahun na pa-48-hon huria on, jala na marpesta gotilon hita, hira na hurang semangat. Selamat ulang tahun ma di hurianta. Horas ma. Antong jalan ma na di siamun hambirangmu. Pasahat ma. Iya. Jala hata ni Debata di Mingguta sadari on, Minggu pa-24-hon. Di mana tarsurat di 1 Raja bindu 17. Mamungka ma i sian ayat 7 ro di ayat 10. Songon on ma tarsurat. Si Elia di Sarpat. Dung i marhira sataon lelengna, marsik ma sunge i, ala so ada ro be udan di tano. Dung i ro ma hata ni Jahowa tu ibana songon on: Borhat ma ho laho tu Sarpat na mardonokhon Sidon, maringanan disi ma. Ida ma, nunga hudokkon sada parompuan na madabu disi marmudu. Dung i borhat ma ibana laho tu Sarpat. Jadi dung sahat ibana tu harbangan ni huta i, ida ma, adong ma disi sada parompuan na madabu na marsobansoban. Dung i joujou ma si Elia mandok tu nasida: Ua alap di ahu aek i otik di bagasan taputapu on, asa minum ahu. Alai dung laho nasida naeng mangalap, joujou muse ibana mandok tu nasida songon on: Ua buat di ahu satopik sagusagu di bagasan tanganmu. Alai ninna parompuan i ma: Songon sintong na mangolu Jahowa Debatam, ndang adong sagusagu di ahu nanggo sada, nda holan itak sapohul di bagasan tudu, angkup ni miak otik di bagasan buebuku. Jala ida ma, na marsobansoban do ahu, asa laho ahu paulihon itak i di ahu dohot di anakki, asa mangan hami na dua, dung i mate ma. Alai ninna si Elia ma tu nasida: Unang ho mabiar, laho ma ho, bahen ma songon na nidokmu. Alai pauli di ahu jumolo sian i sada sagusagu na metmet, jala boan tu luar di ahu. Dung pe i, asa pauli di ho dohot di anakmu. Ai songon on do hata ni Jahowa Debata: Ia itak na di bagasan hudon ndang olo suda. Jala miak na di bagasan buri-buri ndang jadi marsik. Paima jumpang ari raroro ni udan, tongoson ni capuban tu sisik ni tano on. Dung i laho ma parompuan i, dibahen ma songon na nidok ni si Elia, gabe mangan ma nasida, nang ibana, nang parompuan i, ro di isi ni jaguna ari-ari. Ia itak na di bagasan hudon ndang olo suda, jala miak na di bagasan buri-buri ndang olo marsik. Hombar tu hata ni Jahowa, naung pinagoana ian marhite sian si Elia. I ma ia ro sahat. Huria ni Tuhanta, tontu ma taboto taringot barita ni sahalak na mabalu dohot ianakhonna na di huta Sarpat. Rap on si Elia panurirang ni Debata. Tutu situtu na taboto, pahalongangan do tutu na masa di ngolu ni sahalak ina na mabalu. Jala jotjot do tapatudos laho mangapuli molo marujung ngolu ni amanta i. Jala tadok tu ina i asa marguru marsiajar tu ina na mabalu na adong di huta Sarpat. Jala sai tadok do i, sai tumundalhon do pasupasu ni Debata tu angka ina na mabalu. Tutu situtu, tung ambal do na mabalu di halak Israel, na mabalu na di Efraim i dohot angka na mabalu di Indonesia. Molo sahalak na mabalu di Israel, nasa arta ni na mabalu i ingkon paulahon do i tu anggi ni hamantangan i. Alai anggo angka na mabalu di Indonesia, godang ma tongon na boi mangurupi angka na pogos. Jala i do parasinan ni angka na mabalu di Israel dohot na di Indonesia. Na dibahen i, marhite topik ni minggunta sadari on, i ma na mandok memberi dari kekurangan. Bagaimana mungkin hal itu terjadi? Memberi dari kekurangan. Somal na sian angka na adong jala na rupiah laho mangalehon, laho mangurupi angka sian. Alai anggo na masa di huta Sarpat, ditogihon topik ni minggunta sadari on, memberi dari kekurangan. Jangan tunggu kita kaya untuk dapat memberi. Karena berbagi itu adalah iman. Ninna. Pertanyaan, maukah kita memberi dan berbagi? Jala taida biar ni roha ni di huta Sarpat i, didok na balalu i do, parsobansoban do ahu. Otik nama itak jala dohot miak, molo dung hupatupa hami, mangan ma hami, mate ma hami, ninna na balalu i. I ma biar ni rohanasida marnida keadaan na adong di diri ni na balalu i. Dan kita sering juga seperti itu. Kita fokus kepada apa yang ada pada kita. Kita fokus kepada yang ada di tangan. Sehingga kita diliputi rasa takut dan rasa khawatir. I do tutu sian hajolmaon, sian hajolmaon. Alai ditogian turpuk on do mangalehon nang pe hurangan, memberi dari kekurangan. Kenapa ya? Saya harus memberi dari kekurangan. Dan kenapa terjadi mukjizat di Sarpat itu sendiri? Na pupus do ibana, jangan dia-dia, tetapi terjadi mukjizat. Na parjolo, dia do lapatan ni mangalehon nang pe. Memberi dari kekurangan mempunyai arti di dalam kehidupan orang percaya. Satu, membentuk ketahanan. Orang yang memberi dari kekurangan adalah membentuk ketaatan. Kepada Tuhan. Nian didok na balalu i do, dung mangan hami dohot anak nami i, mate. Pertanyaannya, apakah mereka mati? Dung diallang nasida sadu-sadu i, manidok mate nasida? Alai roha mangoloi, i do tutu. Ndang lapatan ni haporseaon i molo so adong roha pangoloi. Iman tanpa ketaatan tidak mempunyai arti apa-apa. Sekalipun perkataan, sekalipun firman Tuhan itu ndang songon na tapingkiri, ndang songon na tapangido, ndang songon na somal di bagasan ngolu. Tetapi memberi dari kekurangan itu, itu adalah tanda ketaatan kepada Tuhan. Alani aha sai dipamasa huria pesta roti? Ala memang maka tidak pangkataion, pangkataion ni Debata di bagasan. Bukan soal apa yang dia sudah terima dari Tuhan. Kita sering kali berfokus kepada apa yang kita terima. Alai ndang hea hita fokus pemeliharaan Tuhan di dalam hidup kita. I do umbahen na jotjot hita manginang di bagasan biar dohot lomos ni roha. Karena kita fokus kepada apa yang diberikan, bukan kepada apa yang telah dilakukan oleh Tuhan. Andorang so dipangkulingi si Elia imana dohot tung mangkatai nasida dohot si Elia, ada transformasi. Adong haimbaruon di bagasan ngolu ni na gabe. Gabe jumpang roha pamoruon. Mate na gabe i, dung jumpang roha pamoruon, apakah hidupmu, amang inang, hidupmu kepada na parsegulunmu menjadi wadah mujizat Tuhan? Hiduplah. Sekalipun firman Tuhan itu tidak seperti apa yang kita pikirkan dan yang kita inginkan. Kalau memang memberi dari kekurangan itu yang kedua, untuk memiliki rasa cukup dan rendah hati. Memberi dari kekurangan itu mengajarkan kita hidup cukup untuk rendah hati serta berbelas kasih. Hansit maol ukum do. Boha ma sampohut nai nama jolo sipanganon ia baligor anakna, molo di pikiranna mate nama hami, dung hupangan hami ndang adong be, nga kosong be ATM, nga kosong be angka na asing, hape logo ni ari dope. Nggak mungkin, kalau kami beri ini apa lagi untuk kami, maka kami akan mati. Itu di pikiran ni na mate. Alai aha do amang memberi dari kekurangan? Kita diajari untuk mencukupkan diri, rendah hati, serta berbelas kasih. I do be na molo didok berbagi itu indah, indahnya di mana? Ketika kau memiliki semuanya yang baik. Ketika kita memberi dari kekurangan, di situlah keindahan. Ndang sian na lobi-lobi, songon na mangalehon pelean i tu bagas i. Boasa roha ni Tuhan i manida pelean na gabe i? Ala i do na adong di pamulang. Jala dipasahat sian las ni roha. Karena dengan memberi dari kekurangan amang inang, kita tahu apa arti sebuah pengorbanan. Kita memberi dari kekurangan, maka kita diajari, dididik apa arti sebuah pengorbanan, dan terlebih kepada anak-anak kami di sini, generasi gereja ini saat ini. Belajarlah dan lihatlah banyak orang tuamu yang dahulu datang dari kampung, yang tidak punya apa-apa. Kenapa mereka harus memberi dari kekurangan itu, dari pagi sampai malam bekerja? Banyaklah mereka akan menjawab, itu semua adalah pengorbanan. Oleh karena itu, ketika kita memberi dari kekurangan itu, di situlah kita diajar, dididik untuk mengerti apa itu pengorbanan dan keteguhan. Tutu situtu, ndang Alai ingkon boanon nasida maneba sian parbue na niula nasida i tu bagas joro ni Debata dan dibagi kepada orang asing yang ada di tempat itu. Mereka bukan karena berkelebihan, mereka bukan karena berkecukupan, tidak. Tetapi mereka mau berbagi karena Tuhan telah berkorban bagi mereka. Mereka tahu pengorbanan. Oleh karena itu, molo tapatupa pe pesta kotilon, amang inang, kita bersyukur atas penyertaan Tuhan dan kita mau peduli kepada ciptaan Tuhan. Disi do hita mangantusi aha do lapatan ni pengorbanan. Na parpudi, memberi dari kekurangan. Diskresi. Itu perbuatan yang gila, perbuatan yang tidak logis. Benar. Sebab Tuhan bukan di dalam logika. Sebab Tuhan yang kita percaya, Tuhan yang kita sembah itu bukan di dalam logika kita. Tetapi Tuhan yang kita sembah itu, bila kita taat dan kita mau memberi dari kekurangan itu, adalah memberi ruang yang lebih luas di dalam hidup kita untuk menunjukkan kuasa dan mujizat di dalam hidup kita. Kenapa ya hidup kami? Kami sudah melakukan berusaha banyak hal. Holan hacocok. Sian mulai kenaikan sampai keturunan tidak ada keburukan. Coba kita introspeksi dengan berikutnya. Ide seperti ini. Dan ini perjalanan kami sebagai pendeta. Molo tung pe diida hamu sonari songon na tampan jala uli hami na dua, bukan berarti begini terus. Alai naung tulus hami songon na masa, hampir songon na di bagasan. Kita tahu pikir hami jadi pendeta, tidak. Ini makan atau enggak ini besok? Soalnya nian dalam mendukung besok, kita makan apa? Kita makan di mana? Molo suku-suku nami di 3 tahun-tahun masa lalu, kita belum marah, belum marah. Besok, apa kita makan? Ndai hami di atas tahun-tahun masa. Itu wajar. Apalagi untuk menyekolahkan anak. Sipata jo nuaeng Tetapi apa artinya, teman-teman, kalau kita menjadi dari kekuatan, kita memberi tempat kepada Tuhan untuk Dia pakai menyatakan mujizat-Nya yang luar biasa. Nanti ini yang mengatakan, jangan takut. Jangan takut. Orang yang hidup di dalam ketaatan kepada firman Tuhan, Tuhan tidak pernah terbangunkan orang yang berharap kepada Tuhan. Biar Debata angka na marpilih di Tuhan. Jala na mangulahon sian pos ni roha. Naeng masa di bagasan ngolum angka halongangan di Debata, memberilah Songon na masa di hutanta, ndang muba Ho Tuhan sian na manompang, asa rasa nuaeng sahit tu ari masuk. Hot do Ho Tuhan palasu na sumarihon angka na. Tung pe Tuhan di bagasan lomos ni roha, jala di bagasan biar ni roha nami. Alai diboto Ho do Tuhan, jala disarihon Ho, jala dibereng Ho do Tuhan di partingkian. Jala tulus do Tuhan angka hamonangan di angka na marroha mangolu. I ma tutu Tuhan di pesta ulang tahun 48 taon naung rojak di hami. Ale Tuhan, molo tung hupaunduk hami do pesta tutu na maningot Tuhan, pasu-pasu denggan bagasan lumobi Tuhan, na pinatupa ni Anakmu Kristus Jesus na rojak di ingananmu, gabe parsidohot hami manjalo mandai haluaon i. Molo tung hupaunduk hami do pesta tutu, paingothon pasundulhon hami Tuhan patongaonmu jala pangaremonmu di bagasan tongaonmu, asa sari hami nang di angka dongan hami. Dipasupasu Ho do Tuhan ina na mardongan. Dipasupasu Ho do Tuhan naposo i, jala dipasupasu nasida tu Maria. Manang nasida Tuhan, ndang manang nasida hita dohot mian na di. I ma di masa di bagasan hurianta, molo hupatupa hami pesta tutu, jala patuduhon pasupasu ma manjalo hami. Alai pangarantoan, pangarantoan, i do Tuhan sihalsongon nami di bagasan pesta nami, pesta ulang tahun. Amen. Dohot, atik boha, adong dope na so pasahathon pelean janji iman atau amplopna, on ma tingkina ro laho pasahathon. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 848, las ro ma hita angka tuturan. Nomor 848. Dison adong dua. Yang terakhir, yang terakhir. 848. Lagu terakhir, ya, lagu terakhir. Iya. Huria na pinasupasu ni Tuhan, pinaingot ma hita di tingki sadari on taringot tu parmasu ni Pesta Boti i. Dung 400 taon bangso Israel mian di tano Mesir, gabe di parhatoban nasida disi. Ruar ma bangso i diurupi si Musa. 40 taon ma bangso i mardalan di haroroan i, mulak tu tano Kanaan. Tano na pinarbagabaga ni Debata tu nasida. Ndang mangula nasida di na 40 taon i. Ala mecak-mecak do inganan nasida. Alai mangan do nasida sian asi ni roha ni Debata, na marhundihund nasida. Ndang dung lapar bangso i. Tung holan sian panarihonon ni Debata, Jahowa sambing do nasida mangan, ndang sian na niula ni tangan nasida. Dung sahat nasida tu tano Kanaan, mangula ma nasida. Manuani, jala manggoti ma sian na niula ni tangan nasida. Marlas ni roha ma nasida mangkamanatehon diri tu Debata. Marpesta botilon ma nasida. Tanda ni las ni roha nasida. Mangan ma nasida sian na niula ni tangan nasida, sian niombon ni hudutna. Alai tongtong do dirajumi roha nasida. Na Debata do mambahen manjadi na niula ni tangan nasida. Siala ni i, manang aha pe niula ni tanganta, di balian gabe partani, di laut gabe pardengke, di kantor gabe pegawai, guru di perusahaan, di honan gabe partiga-tiga, gabe tukang parkir, martambal ban, manang dia pe hita mangula ulaon. Molo manjalo do hita sian na taula i, na manggogil do goarmu i. Ndang holan na mangamangkok hita, alai na tatogu do mangulahon, jala dipasupasu Debata na taula i. Ala ni i dohononta ma, sian parbue ni na huula do na hupangan hami siganup ari. Alai mauliate ma di Tuhan Debata, na mangalehon gogo di ahu, huhut na mamasumasu na huula i, gabe manjadi ulaonku, boi ahu manggogil sian i. Patut ma antong marlas ni roha ahu, jala mamujimuji Debata, jala pasahathon pelean na mauliate ni rohangku tu adopan ni Debata. Asa dohonon ma, sude halak amang sian na niulana, ingkon marpesta do i do. Marlas ni roha mandok mauliate, ala disarihon Debata do ngoluna siganup ari. Nuaeng pe, tapasahat ma hita marlas ni roha, unang adong na manjua, manang na mamorso na jinalona. Angka na mariliu laho manabur, marolopolop do sogot laho manggogil. Mardalandalan pe ibana ukur tangis, pausungusung boni sisatuhonon. Ro do ibana sogot, marolopolop mangusung angka tinggalana. Hata ni umpasa mandok, jongjong ma raja ni jujuan, manatapnatap dompak tamparan. Nunga jumpang di hita angka na niluluan, jala dapot angka na jinalahan, ala ni pasupasu ni Tuhan. Ima tutu. Haleluya. Antong di hita saluhutna ruas ni huria HKBP Cengkareng, ro be ma hita mardongan pujipujian dohot olopolop, marlas ni roha siala naung dipasupasu Debata do na niula ni tangan ni jolma, jala diloas Debata tajalo angka parbue na niula ni jolma, baen sipanganonta dohot sialaphononta. Hombar na tarsurat, sipeop na godang ndang marlobilobi, jala sipeop na otik ndang hurangan. Ro be ma hita mandok mauliate, ala dipasupasu Debata do angka hauma ni parhauma. Ya, di mejanta sipanganon, niula ni tangan nasida. Ro be ma hita mandok mauliate, ala dipasupasu Debata do angka porlak, gabe boi tahalashon parbue ni galu, na mangurupi pamatangta asa sai tong hipas, na boi manunduli rohanta asa sai mangaranap tu basabasa ni Debata, na nipasahat tu hita marhite tangan ni angka pangula di porlak, gabe ganup ari boi peak di mejanta angka na niula ni tangan nasida. Ro be ma hita mandok mauliate, ala dipasupasu Debata do angka dalan nang angka na turun di atasna. Dipasupasu Debata jala dipamuloshon Debata angka na uli tu bungabunga. Angka ulaonta na boi manundulhon rohanta, asa unang taholsohon agia aha pe di portibi on. Ro be ma hita mandok mauliate, ala dipasupasu Dipasu Debata do angka batang aek, laut nang tano na mahiar, inganan ni angka dengke dohot angka pangan-pangan sipatago pandaian, mangalap gogo marhite sipanganon. Diparmudu Debata do angka i, asa adong lehononna bahen hangoluanta. Didok Tuhan Jesus, unang gosok hamu hosamuna sumarihon sipanganon, manang dagingmuna pasari-sari paraditon. Daong arga hosa sian sipanganon, daong pat daging sian paraditon. Bereng hamu ma pido angka na martonga-tonga langit, angka na so manabu, na so manggoti, na so parpunguhon tu sopo. Tong do diparmudu Amamuna na di banua ginjang i. Godang dope hasurunganmuna sian i. Ise hamu marhuaso paganjangkon ari-arina nanggo sahasta ganjangna? Anggo tung sian pangarusohonon ni rohana, boasa tong holsohononmuna paraditon? Patangkas hamu ma partutu ni bunga-bunga na di ladang i, angka na so mangula jala na so mangganti. Ahu mandok tu hamuna, gari si Salomo uju di gumaran ni hasangaponna i rupana, gari so mamangke songon na jongjong songon sadari on, na so dipuruni maksudna i. Lam hamu ma, lam so parhusonna, bue hamu siotik haporseaon. Antong, unang ma holsohon rohamuna mandok, aha ma panganon nami, aha ma inumon nami, aha ma paraditon nami? Angka sipelebegu do mangkaripothon saluhutna sisongon i. Diboto Amamuna na di banua ginjang i do naung ringkot angka i di hamu. Sai jumolo ma hamu harajaon ni Debata dohot hatigoranna, dung i tambahononna do sude angka ondeng tu hamu. Antong unang ma holsohon hamu ari marsogot, ai sarihonon ni ari marsogot do na ringkot. Sae do molo masiporsan hasusaanna di angka ari. Bagot na marhalto ma ninna na tubu di robean. Sai horas ma hita saluhut na pasangaphon jala sai dipasupasu Tuhan. Di tingki na marende hita nomor 772, ayat 1 ro di ayat 2, laos disi ma tajalo angka sidua ni angka ruas on, laos di ayat 2, jongjong ma sude angka ruas ni huria.